Líon, líon ag an abhainn dubh, líon an chuach sa ghleann, an maidhre méith a scairteann, líon, líon, líon ag an eile teann. Cíorann leoithní a folt ánn drúchtmhar mé in éad leis na dúile, ach do shéid ina anaithe oighreata leagadh daracha reoigh an scol i ngob a loin mhóir tonnta uile-Éireann. Beirt leannán, abraimis, ar nós Heloise agus Abelard sa bhFrainc, Líon agus Cuirithir in Éirinn. Is iontach an tsiombail iad chomh maith mar is beirt iad seo atá go mór i ngrá lena chéile, ar ndóigh, doirte i ngrá d'fhéadfá a rá, agus mar sin féin tá siad ag streachailt leis an ngrá agus ag streachailt leo fhéinig agus iad ag streachailt leis an gcaidreamh atá acu le Dia chomh maith. Mheas mise riamh go raibh an litríocht, litríocht na Gaeilge más maith leat, chuile litríocht in Éirinn, a bheag nó a mhór, i bpríosún ag an réalachas. Tá fadhbanna móra leis an réalachas nuair a bhíonn tú ag scríobh i nGaeilge sa méid go mbíonn tú ag plé le sochaí agus le saol nach í an Ghaeilge an friotal atá air. Sin an chéad rud. Ach taobh amuigh de sin, ní dóigh liom, ní dóigh liom féin gur éifeachtach an uirlis í an réalachas chun rudaí bunúsacha an tsaoil a phlé chor ar bith. Is rud a bhaineann leis an naoú haois déag. Chuaigh sé i bhfeidhm go mór ar Éirinn agus tá sé i bhfeidhm go fóill. Agus measaimse dá bharr na buncheisteanna a bhaineann le saol an duine nach féidir iad a fhreagairt gan modhanna eile a tharraingt ort féin. Agus sin fhadhb atá ann, an dtuigeann tú, na modhanna sin a aimsiú agus a shocrú. Téimid craiceáilte, sin an dearcadh atá agamsa ar an saol. Ní féidir liom amharc ar rud gan é a fheiceáil ón taobh eile. Ó, b'fhéidir ar bhealach éigin go bhfuil mé saghas dyslexic ins an tsúil. So mar sin de, tchím rudaí ar bhealaí nach n-aithníonn daoine éigin eile iad. Ach a luaithe is a chuirim an rud síos, aithním, ah, tuigim an rud atá i gceist agat ansin agus is breá le daoine an spleodar sin. Ansin go tobann, seo chugainn tiománaí an bhus, agus imní air nach mbeimid ar ais trasna na teorann sula n-iompódh an bus ina phumpkin, agus d'impigh sé orainn deifir a dhéanamh. Faoin am seo bhí cuid de na gasúir ag tomáil is ag tógáil bróga chun an bhairr amhail péarlaí ón ghrinneall. Ó ré Daniel O'Donnell go ré Dónall Uí Chonaill a cheannaigh na bróga. Ó 1798 agus roimhe sin. Chomh fada siar le haimsir Naomh Pádraig féin. Fuarthas cuarán leis agus iarsma den nathair nimhe fós brúite faoina sháil. Stair na bróige in Éirinn mar nach bhfacthas riamh roimhe é. Bhuel, is dóigh liom go bhfuil mórán dos na téamaí céanna leis na leabhartha Béarla á phlé acu, go háirithe leis na leis na údair nua atá ag teacht amach le déanaí, leithéidí Mícheál Ó Conghaile agus mar sin de. So, ní, abair, níl aon difríocht really san ábhar idir na leabhartha Béarla agus na leabhartha Gaelainne. When people write in Irish, I suppose they write about the Aran Islands and Irish scenes and Connemara, places like that. They don't write about Temple Bar. Bhuel, mar téarmaí sa nGaeilge, ar choláiste anuraidh bhí leabhar amháin a bhí muid ag dul thríd agus gearrscéalta is ní chuile darna ceann bhí sé faoi homaighnéasaigh is déarfaidh mé rudaí bhí sagairt tugtha isteach sna scéalta agus á uafásach samhlaigh de sin, chuirfeadh sé fonn múisce ort i ndáiríre. Á, stop. Níl 'fhios a'm cé sórt téarmaí eile a bhíonns ann. Scéal le Mícheál Ó Conghaile atá muid ag dul a phlé. Athair le Mícheál Ó Conghaile as an leabhar seo An Fear a Phléasc. Sé atá ann ach mac agus athair ina gcónaí ina n-aonar agus tá an mac ag iarraidh a bheith ag inseacht don athair go bhfuil sé aerach. Sin an mheabhair atá mise a bhaint as an scéal. Rith mé timpeall an bhoird ar fad. Cúpla focal a rá, céard a cheap tú den scéal? Is dóiche, mhothaigh mé giota beag míchompordach nuair a bhí mé á léamh agus bhí mé ag triail oibriú amach cén fáth arb é mar gur rud rúnda pearsanta a bhí ann agus nár cheart dó bheith mar chuid den scéal seo mar go raibh sé chomh pearsanta. An scéal dóchais é nó scéal brónach? Bhuel, is scéal dóchais é. Bhí mise ag ceapadh anois gur éadóchas a bhí ann, aisteach go leor. Agus sé an fáth a cheap mé sin, bhí an t-athair, bhí an mháthair básaithe, ba é an t-aon mhac é, bhí an t-athair ag fáil sean, bhí an mac, ba cosúil nach mbeadh sé ag tabhairt, nach é a thabharfadh an chéad ghlúin eile isteach sa teach, dá bhrí sin nach dtiocfadh aon ghlúin eile go b'in é deireadh na glúnach sin, mar a déarfá, go b'in é deireadh an chine sin, an chlann áirid sin. Bhuel, fuair sé greim ormsa láithreach ón tús agus bhreathnaigh mé air mar turas, turas saol an t-athair, turas an mhac, turas an léitheoir agus go raibh ceangal eatarthu sin uilig, go raibh an mac ag iarraidh turas a shaoil a mhíniú dá athair mar ní hé an bóthar céanna a thóg an t-athair. Fáiltím roimh dhánta frithchogaíochta ach tá deacrachtaí áirithe ag baint leis sin sa mhéid gur thosnaigh nualitríocht na Gaelainne leis an bPiarsach agus Mise Éire, Sin Mé, Ná an Chailleach Ghéar is mar sin de. I bhfocail eile, bhí cúrsaí fola agus íobairt na fola mar bhunchloch leis an nualitríocht ar shlí. Mar sin, conas a thagann tú ó íobairt na fola go dtí cúrsaí frithchogaíochta? Is aistear an-fhada ar fad é. Níl fhios agam cá bhfuil tú anocht agus dúshraith an tsaoil ar crith a chroí ó Neidibh go huile do dhaoine ag creathnú roimh an neart gan cheart seo atá á n-ionsaí. Tá buamaí na barbarachta ag titim oraibh, ag déanamh carnáin de bhur gcathracha, conamar de bhur mbailte, agus is mór m'eagla go bhfuil do bheatha i mbaol idir Neidibh agus huile agus iad ag treascairt do thailte. Tá an buama ag breith bua ar mo bhriathra is an diúracán ag déanamh magaidh de mo dhán. Ach anocht tá mé leat, a fhir álainn na hIaráice, óir is é do chroísa amuigh ansiúd i mbéal an uafáis, fód beo mo dhúchais, fearann pinn mo dhaonnachta. Dá bhrí sin, a mhian mo chroí is a dhíograis, dearbhaím go bhfuil mé leat anois ó bhaiteas mo chinn i Neidibh go bun mo choise i huile. Tógann sé tamall ar théama fás. Abraimis, bhí téama na murúiche agam ansan ar feadh tamaill agus tá sí curtha díom agam ach séard a bhí i gceist ansan ná thosnaigh sé le cúrsaí aistriú teangan, cad a chiallaigh sé, nó conas a dhéanaim meafar a chruthú don rud a chiallaíonn aistriú teangan, abraimis an t-aistriú teanga a tharla in Éirinn. Ansan, de réir a chéile, thuigeas go raibh ciall nó mórán sórt céilleanna eile le fáilt as, go bhféadfaí é a úsáid mar mar mheafar do choilíniú, do bheith iarchoilínithe, do bheith á chur ó áit go háit, d'aon sórt tráma. Mé i mbun filíochta, bímse ag iarraidh go minic guth a thabhairt do dhaoine nach bhfuil in ann a nguth féin a úsáid. Sa chás áirithe seo, an dán seo 'Rún', an rud atá i gceist ná an páiste ag iarraidh a mhíniú cén fáth nach raibh sise in ann a guth féin a úsáid. Rún. Níor sceitheas ort. Bhí na focail rómhór do mo bhéal, iad tochtaithe im scornach. Níor sceitheas ort. Níor theastaigh uaim mo ghraostacht a bheith i mbéal an phobail. Níor sceitheas ort. Faitíos orm go mbeadh orm mo shaol a chaitheamh i ndílleachtlann nó i gcró na gcearc. Níor sceitheas ort. Ní fhéadfainn maireachtáil gan do ghrá. Oibrím, oibrím san Ghreasán Náisiúnta don don Ionadaí Chúraim do Mhná a bhí éignithe, atá éignithe, mná agus agus fir atá éignithe. So bím ag déileáil leis seo, you know, ó lá go lá, you know, i mo i mo i mo shaol. So tá tá an-taithí agam is dócha ar ar an litríocht atá amuigh ansin trí Bhéarla agus bhí iontas orm, you know, go raibh litríocht trí Ghaeilge ag plé leis an ábhar seo agus go raibh siad ag plé chomh leis an chomh oilte agus leis an méid tuiscint sin leis an ábhar seo. Nuair a bheas mise mór, a dúirt mé leo, lá de na laethanta a raibh mé sínte ar mo bholg beag ramhar ar an leaba acu ag iarraidh m'anáil a tharraingt, pósfaidh mé Daidí. Is cuimhin le mo mháthair ag gáirí ansin. Bhuel, a stór, ar sise, sin rud amháin nach ndéanfaidh tú. Féadfaidh tú fear ar bith a phósadh nuair a bheas tú mór, má thograíonn tú féin é, ach ní féidir leat Daidí a phósadh. Maidin inné a tháinig m'athair chuig doras an tí le gúna mo phósta. Dath na gréine is na gealaí air, mar a d'iarr mé, agus m'athair féin ag breathnú orm chomh bródúil le páiste. Amáireach, ar seisean. Chuir Betty amach faoin aer mé. Dúirt sí liom a dhul ag siúl thart ar an oileán don uair dheireanach don chuid eile den tráthnóna agus teacht abhaile in am don tsuipéar. Nuair a d'éirigh an ghealach bhí muid réitithe. Thug Betty deoch shuain dhom, chuir sí isteach sa trunc mé agus lón beag bídh agus buidéal fíoruisce in éindí liom. Ach níor dhúisigh mé i gceart go dtí go ndearna an trunc rith cladaigh suas ar an trá seo. Glacaim leis gur in Éirinn atá mé. Déanfaidh mé mo bhealach féin chomh maith is tá mé in ann. Tá 's a'm le cáca aráin a dhéanamh agus le neantóg a bhruith, tá mo chloigeann lán le seanchas agus tá éadaí breátha nua agam a thiúrfaidh in áit ar bith mé. Is breá linn saghas scéalta, amhráin bhrónacha agus is fearr a oiriúnaíonn b'fhéidir an cumha, an saghas, an chuisle atá ann ó thaobh na filíochta de nó an bhé, sí saghas bé an bhróin a thagann chugainn i gcónaí. Cailleadh m'athair nuair a bhíos 17 bliana d'aois agus scríos an leabhar seo nuair a bhíos ag tarraingt ar lár na dtríochaidí agus bhíos á rá liom féin go rabhas ar an saol níos faide gan m'athair ná mar a bhíos agus é faram. Mar sin, theastaigh uaim, b'fhéidir, cúpla dán a scríobh dó ach saghas é a shuíomh in áit éigint dom féin chomh maith. Ó cailleadh tú a fhir mhairbh, tánn tú i t'oileán sínte ar íor na mara. Agus tá inneall á fheistiú i mbosca naomhóige is an taoide ag gabháil bhun na cé i mborróig. Agus fear a' bháid thíos ag fógairt gur mithid domhsa teacht ar bord. D'imigh an saol leis is thit an saol ina shuan, Throid an saol chun a bháis is tharla an saol fúinn. Fad a mhair m'athairse níor mhian liom an racht gan mhaise, Ach chuaigh a chorp anonn san ailse níor fágadh ann ach creatlach. Tá n-aois de dhíth ar gach aon fhile is fáilte roimh mhná óga, Ach dá leagfainn gaiste don fhrancach cé a cheapfainn ann ach smólach. Bhí sé de phribhléid agamsa beathaisnéis údaraithe Mháire Mhichíl Íosa a scríobh agus ba mhór an onóir domh é. An bheatha a chaith Máire Mhichíl Íosa go dtí seo, bhí sé iontach eachtrúil agus bhí sé iontach spleodrach in amannaí agus bhí sé iontach iontach suimiúil, thar a bheith suimiúil. Sílim nach bhfuil. A beatha chomh heachtrúil agus a bhí. Tá sé sin fíor agus ní féidir a bheith. Má tá tú i do chónaí in Áras an Uachtaráin i bPáirc an Fhionnuisce, bíonn an saol réidh go leor. An duine a thabharfas faoin chéad chuid eile dá saol, ní bheidh an stuif chéanna nó an spleodar chéanna ag baint leis an ábhar agus a bhí agamsa le scríobh mar gheall air. Scríobh mé sórt beathaisnéis sa méid is go bhfuil sé faoi mo shaol féin agus ach is mó atá sé faoin sé bliana fichead atá caite agam anois mar shagart agus is cuid de mo shaol mar shagart é an scríbhneoireacht sa méid is go bhfuil mé in ann labhairt le i bhfad níos mó daoine ná atá istigh i mo pharóiste féin agus ceapaim gur fiú cuid de na ceisteanna a ardú. Ceapaim gur fiú, is fiú domsa iad na ceisteanna sin a chíoradh agus b'fhéidir go gcuidíonn sé le corrdhuine breathnú orthu iad féin. Na téamaí a scríobhann daoine orthu ná, b'fhéidir, rudaí tromchúiseacha is mó agus fadhbanna agus mar sin dó agus grá agus rómánsachas agus na fadhbanna móra atá ann sa saol uilig. Well, I suppose a lot of the history of Ireland and all that, you know, you know, and folklore and all that, I suppose, you know, you know. They write anything really, yeah. you know. When people are writing in Irish, I can't see that their uh, thought process is any different than in English. I mean, it's the same marketplace with a different tilt. Tá roinnt genre nua á oibriú fé láthair ná raibh oibrithe go maith cheana. An genre taistil, mar shampla. Ní raibh sé oibrithe go forleathan mar genre agus tá sé sin á dhéanamh fé láthair agus tá leabhartha iontacha á scríobh agus ina theannta san tá siad ana-shuimiúil. Tá's agam gur bhuail ceann acu, An Bóthar go Santiago, an duais úd den Glen Dimplex den leabhar Gaelainne is fearr a tháinig amach i mbliana. Cúis eile a thug orainn athchuairt a thabhairt ar Kerala ná chun an drámaíocht rince, Kathakali, a fheiscint. Amhránaíocht ar an sean-nós, drumadóireacht bhuille agus mímeaisteoireacht mháistriúil i bhfoirm rince stílithe atá sa Kathakali. Scríos i Leabhar na gCuairteoirí gur luachmhaire an Kathakali ná an Taj Mahal féin mar gur traidisiún ársa beo is ea é. Chaith duine den lucht eagair súil ar an méid a scríos agus ba léir go raibh bród uirthi. Thumas sa Ghainséis, abhainn bheannaithe na hIndia, agus is dócha go mbíonn fonn nádúrtha ansan ina dhiaidh sin ar an scríbhneoir go dtumfadh daoine eile san abhainn chéanna. Is dóigh liom go bhfuil mórán rud ar siúl in Éirinn ná fuilimid tar éis dul i ngleic leis i gceart i nGaelainn fós, abraimis. Scéal seo na n-imirceach a teacht go hÉirinn. Ní dóigh liom go bhfuil, tá sé ró-nua b'fhéidir, b'fhéidir i gcionn 10 mbliana go mbeidh sé tar éis bheith díleáite againn. Tá sé an-dheacair litríocht maith a dhéanamh de rud ar an spota. Tógann sé uafás ama chun go ndéanfaí díleá air agus ansan go dtiocfadh sé amach mar litríocht. I've read uh, Nuala Ní Dhomhnaill. Now, what really distresses me about her um, is that she doesn't do her, her own translations. I would love her to do her own translations. Ní dheinim aistriúcháin ar mo chuid filíochta féin mar nach file i mBéarla mé. Here you have a, a, a kind of freshness and an energy and a frankness about, um, about the poetry and its approach to human appetites, which barely surfaces in English poetry. And um, It's what, just one of the great tragedies about losing a language. You lose windows into the cultural soul of people. Gan do chuid éadaigh. Anois caithfidh mé a rá gur dán mná óige is ea é seo agus tá mé ana-shásta gur scríos é ag an am. Ach bhfuil fhios agat, tá sé retired agam le fada. Ach léifidh mé mar sin é, mar sin féin. Gan do chuid éadaigh. Is fearr liom tú gan do chuid éadaigh ort. Do léine shíoda is do charbhat. Do scáth fearthainne fé t'ascaill is do chulaith tríphíosa faiseanta. Nuala's voice keeps on going, and long may it go. Dirty bitch. She's a dirty bitch. Do hata Crombie feirce ar fhéar na cluaise, ní chuireann siad aon ruainne le do thuairisc. Mar thíos fúthu i ngan fhios don slua tá corp gan mhaisle mháchail ná míbhua. Lúfaireacht ainmhí fheallta, cat mór a bhíonn amuigh san oíche is a fhágann scaoile ina mharbhshruth. A great one though. Mar sin de is dá bhrí sin, 's tú ag rince liom anocht, cé go mb'fhearr liom tú gan do chuid éadaigh ort, B'fhéidir nárbh aon díobháil duit gléasadh anois ar an dtoirt in ionad leath Ban Éireann a mhilleadh is a lot. Great. Rinne mé breith i bhfad siar nach raibh aon rud le rá agam le lucht Bhéarla in Éirinn nach bhféadfainn a rá as Béarla dá mba rud é gur roghnaíos. Tá Béarla agam. Is mian liom bheith ag scríobh as Gaeilge agus tá pobal na Gaeilge beo i gcónaí agus tá mé ana-shásta fanacht laistigh den chomhluadar sin. Dá mbeadh aistriúchán á ndéanamh, bhraithfinn go raibh tréigean éigin don fhuinneamh atá agam. Níl aon chúis in aon chor go mbeadh greim ag lucht an Bhéarla ar gach aon rud agus. Is mian liomsa go gcoinneofaí mo chuid slán ón mBéarla go fóillín. Tá tú stopadh ag aistriú agus uaireanta caithfidh tú glacadh le saol an Bhéarla, b'fhéidir, agus a rá, táim anois éirithe as a bheith ag aistriú agus táim tar éis glacadh. Ó, suigh isteach, Paddy. an rud seo ar siúl. Tá sé ar siúl. Suigh síos. Tá sé. Suigh síos anois. Sin é Paddy Finnegan. Paddy Finnegan. Chuir Paddy Finnegan anso, chuir sé Gaolainn ar The Lake Isle of Innisfree. Ah, bhuel. Bhuel, tá aithris do na Paddy. Abair leat. Ó sea, bhuel, bhí mé ag caint mar gheall ar sin, The Lake Isle of Innisfree, an leagan Gaelach a chuir mé air blianta ó shin nuair a bhí Cló Iar-Chonnacht ag foilsíocht an leabhair Byzantium. Ach seo é an chaoi a rinne mé é. Éireod agus siúlfad anois agus rachad go hInis Brí agus bothán beag tógfad ann de chré is cleitheanna déanta. Naoi sraith pónairí bheas agam ann, craiceog den bheach mheala, Mé im chónaí im aonar i bplásóg bheach chrónánach, agus beidh síocháin agam ann. Tá mise ag caint anois ar aistriúchán liteartha. Sé an chéad rud atá le déanamh agat ná titim i ngrá leis an rud atá tú ag dul a aistriú, é a shealbhú agus a ligean de dó dul isteach is dul i bhfeidhm ort. Agus ansin tiocfaidh an t-aistriúchán agus tiocfaidh rud amach nach ionann agus an rud a d'aistrigh tú, mar ní féidir sin a dhéanamh. Ach tiocfaidh rud amach nach ionann agus aon rud atá ann sa sprioctheanga go dtí seo ach oiread. Is mar sin de, cuireann tú rud nua ar fáil. B'fhéidir gur litríocht den dara grád atá ann, mar a deir siad, b'fhéidir é, ach ní i gcónaí. Nuair a bhímse ag léamh, agus tá an-shuim agam sna haistriúcháin, mar shampla, luaigh mé Pinocchio, Dracula, Don Quixote agus cinn den tsórt sin, níl 'fhios agam cén chuid de na leabhra sin atá á thabhairt liom. Is Gaeilge a bhíonn á léamh agam. Sin é an bunrud agus dá bhrí sin faighimse blas áirithe de sin. Tá an tsamhlaíocht mar sin agus an mháigiúlacht ins an teanga fhéin agus ní dóigh liom gur rud ar barr é, is rud é a ghabhann siar. 30 éigin bliain ó shin chuireas focla Gaelainne le hamhrán ón Rómáin, gan aon tuairim agam go mbeadh slua mór de mhuintir na Rómáine chugainn, ná go bpósfadh Iníon liom Héilin, duine acu, agus seo an t-amhrán, Feicim Spideog. Agus dar ndóigh tá ceangal idir na filí agus na baird agus na cláirseoirí le 1,000 bliain inár saol féin agus thosaigh Gabriel ag canadh agus bheartaíos cúpla córd a chur leis. Feicim spideog, feicim spideog thuas ar an gcraobh. Feicim spideog, feicim spideog thuas ar an gcraobh. Ní labhrann sí le duine ar bith, ní bhacann sí le duine ar bith ach tá a poirtín féin aici, olé, olé. Ní labhrann sí le duine ar bith, ní bhacann sí le duine ar bith ach tá a poirtín féin aici, olé, olé. Táim i ngrá. Táim i ngrá le cailín deas séimh. Táim i ngrá, táim i ngrá le cailín deas séimh. Ní labhrann sí le duine ar bith, ní bhacann sí le duine ar bith ach tá a poirtín féin aici, olé, olé. Ní labhrann sí le duine ar bith, ní bhacann sí le duine ar bith ach tá a poirtín féin aici, olé.